Нӕ республикӕйы Мӕскуымӕ цы авиакомпанитӕ тӕхы, уыдоны нымӕцыл та бафтыд. Дыккӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй паддзахады сӕйраг горӕтмӕ абалц кӕндзысты Нордавиайы хӕдтӕхджытӕ. Ныртӕккӕ йӕ ном дӕр уӕвгӕ ӕндӕр у, хуыйны Смартавиа. Фӕбӕлвырддӕр кӕндзыстӕм, кӕцӕй ӕмӕ цафон тӕхдзысты хӕдтӕхджытӕ, уый. Фыццаджыдӕр уал зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ рейсытӕ авиакомпани хӕст кӕндзӕн къуыри фондз хатты Мӕскуыйы аэропорт Домодедовойӕ. Сабаты-иу уырдыгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ратӕхдзӕн 15 сахаты ӕмӕ фондз минутыл. Дзӕуджыхъӕуӕй та-иу фӕстӕмӕ аздӕхдзӕн 8 сахаты ӕмӕ дыууын минутыл. Къуырисӕры ӕртыццӕг майрӕмбон ӕмӕ хуыцаубоны хӕдтӕхджыты куыст рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыдзӕн ӕндӕрхуызон. Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ иу уӕлдӕфон нау рапӕррӕст кӕндзӕн ӕвддӕс сахаты ӕмӕ дӕс минутыл, фӕстӕмӕ та-иу ӕй Ирыстонӕй афӕндараст кӕндзысты изӕры аст сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ авиакомпани Дзӕуджыхъӕумӕ рейсытӕн рауӕлдай кодта хӕдтӕхӕг Боинг 737. Билеттӕ рейсытӕм балхӕнӕн ис куыд авиакомпанийы сайтыл, афтӕ уӕйгӕнӕг агрегатортыл дӕр. Иу дзырдӕй, тӕхут ӕмӕ нал.